Махирдің көзін жой демеп беліңіз. Махир, дереу кет бұл жерден. Не болды е, сен неге аптап тұрсың? Дереу шығыңдар, сыртта түсіндірем. Фариданың алдында жермен жексен ет демеп беліңіз. Күн сайын. Қай күні неке қидырғыларыңыз келеді? 20-сында. Солай ма? Таяп қалыпты ғой. Жаныма дем берген сен еді. Қалыңдығыңыз өзінің өте бақытты қыз екенін түсінетін шығар. Мен де өте бақыттымын. Ештеңеге мойымай. Әділдік үшін шайқасқан сен емес пе едің? Дүниедегі ең сұлу, ең ақылды, ең текті қызбен үйленемін. Енді менің сен үшін шайқасуыма мүмкіндік бер. Екеуміз үшін. Жеке куәліктеріңізді беріңіз. Қилы күндер телехикаясы. Қалыңдығыңыз өте сұлу екен. Сен мұны әті естедің бұй тұрғыт?